Twb hais tias sim txuj ne, ua cas twb tsis cia Neeb sim, Neeb qhov txuj na, Neeb qhov twg txuj na. Mloog na, kuv hais tias Hmoob Vaj Pov mas vim yog peb yog cov raws nais phoo Vaj Pov tuaj rau rooj teb no, es yog li no cov no yog cov koj thiab kuv cov yug tim ub tuaj, yug tim Thaib teb tuaj, es peb tuaj txog rau no peb puas tau vam meej? Muaj coob leej coob tus hais cas muaj na, tab sis kuv tus kheej na, uas kuv Hmoob Vaj Pov, raws nais phoo Vaj Pov yug tim ub tuaj rau no, kuv tsis tau vam meej. Cov kuv pom hais tias cov Hmoob Vaj Pov nyob teb chaws Amelikas tseem tsis tau vam meej. Yog li cas kuv thiaj hais li ntawd? Kuv hais kuv tus kheej, kuv mam hais cov Hmoob Vaj Pov na. Tuaj tim Thaib teb tuaj kuv muaj peb npaj nyiaj xwb os, tuaj txog teb chaws Amelikas na, kuv mam tuaj kawm luag ntawv, kuv mam tuaj xyaum ua luag hauj lwm. Kuv mam tuaj kawm ntawv tau bachelor, kuv mam tuaj kawm ntawv tau master, kuv mam tseem pib mus yuav txog kuv qhov doctor. Kuv muaj peb npaj nyiaj li kuv hais rau nej xwb, kuv mam xeem tuaj ua Amelikas qhev, kuv mam xeem ua Amelikas hauj lwm. Kuv mam pib thaum kuv peb npaj nyiaj los mus, kuv mam pom nyiaj 1 dollar, nyiaj 10 dollar, nyiaj 50 dollar, nyiaj 100 dollar, daim nyiaj 5000 dollar, daim nyiaj 10,000 dollar, kuv mam pom. Kuv mam ho muaj nyiaj rau kuv lub cev thiab tom thaj khas, nyiaj phav los kuv muaj, 10,000 los kuv muaj, 100,000 los kuv muaj, lab los kuv kuj pom lawm thiab. Tam sim vaj tse zoo zoo los kuv muaj nyob, plaub tsib puas phav los kuv muaj nyob, tab sis kuv tsis vam meej na. Kuv tsis tau vam meej os. Yog vim li cas kuv thiaj tsis tau vam meej? Yog kuv muaj los tsuas yog kuv muaj li ntawd xwb, kuv khwv khwv es kuv tuaj qhev kuv thiaj muaj xwb. Kuv tus muam, kuv tus yawm yij, kuv niam kuv txiv, kuv dab laug, kuv tus kwv, lawv tsis muaj peev xwm li kuv ua, lawv tsis kam yoo dab ntub li kuv, ces yog no kuv tsev neeg tsis zoo ib yam ces kuv tus kheej tsis vam meej na. Hais txog Hmoob Meskas, Hmoob Meskas yog cov peb cov me nyuam mas tuaj yug rau lub teb chaws no na. Tam sim no twb muaj cov mas tuaj yug no mas twb muaj txog 45, 46 xyoo thiab os. Hmoob Meskas puas tau vam meej? Hmoob Meskas tsis tau vam meej ho. Yuav cas kuv thiaj tsis tau vam meej? Hmoob Meskas tsis tau tau muaj ib lub zos ua li Suav lub hais tias Chinatown na. Hmoob Meskas tsis tau tau muaj ib qhov chaw zoo li Vietnamese town na, Korean town na, Thai town na. Hmoob Meskas na, in the whole Hmoob Meskas tseem nyob qab choj tom Sacramento na. Es yog li no, Hmoob Meskas na, 18 no na, 7888 ua poj nrauj yawg nrauj tag na. Lam ua neeg nyob xwb tus ntsuj plig tuag ntxov na. Tag nrho Hmoob Vaj Pov thiab Hmoob Meskas ua tsis tau tau ib rab koob coj los xaws ib lub khawm na. Es peb, nej thiaj ua tau tias vam meej li cas? Tsis tau vam meej li na, peb cov laus tuaj thaum Raws Li Phoo Pov tuaj, ib txhia tuag tag cov nyob tseem noj nyiaj welfare na. 14, 15 xyoo dhau los lawv muaj ib qho report nyob rau hauv Washington DC, Hmoob yog thib 14 na. Cov qis tshaj plaws uas tuaj ua thaj nam nyob teb chaws Amelikas no na. Vim yog zoo cas thiaj hais li ntawd? Cov tau nyiaj ntau muaj tab sis tsawg tsawg, cov txom nyem yog cov coob muab coj los sib xyaw tag nrho, peb yog cov tuaj hauv qab na. Es yog no vam meej li cas? Ces kuv thiaj hais tau lo lus hais tias Hmoob Vaj Pov thiab Hmoob Meskas nyob Meskas teb no, yog li ntawd Hmoob Pov hais, tuaj qiv luag tais rau ntxhais, qiv luag teb yug yaj xwb. Es peb tuaj txog teb chaws no lawv yuav vam meej luag li na, peb cia li tuaj ua luag qhev xyaum lawv luag qab xwb. Ces peb ib txhia cia li tau noj tau haus zoo li luag lawm xwb, ho cov coob coob tseem yog neeg txom txom nyem na no. Es yog li no kuv thiaj muab hais tau ob lo lus tias Hmoob Vaj Pov thiab Hmoob Meskas nyob rooj teb no tseem yog ib co neeg uas tsis tau vam meej. Nej tuaj